Eski pa kan ou rapel Allah, to bann leker pou gagn trankilite? E to met an gard konsernan bann ki res lwin avek to rapel. ومن أعرض عن ذكري, selwi ki res lwin avek mo rapel, فإن له معيشة ضنكا, sertennman nou pou fer li viv enn lavi mizerab. ونحشره يوم القيامة أعمى, le jour du jugement, nou pou fer li leve parmi bann aveg. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته, e bann ki ena iman, ena enn vre lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Napa kit sa dunya la, napa ale, exsepte dan enn leta de soumision konplet a Allah ek so lotorite. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله. Eski parol ki pli vre, se pa parol Allah subhanahu wa ta'ala? وإن خير الهدي, e meyer gidans, هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Se gidans de nou bienneme Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وإن شر الأمور محدثاتها. Pli fay kiksoz ou amenn nouvote dan din Allah. كل محدثة بدعة. Tou nouvote se enn inovasion. كل بدعة ضلالة. Tou inovasion amenn ver legarman. وكل ضلالة في النار. E tou legarman amenn ver dife lanfer. Amma ba'd. Ena enn moman arive dan lavi enn krwayan e enn krwayant, enn mizilman, enn mizilmann an zeneral, kot sa bann instans la, sa bann moman la, sa bann letan la, li inportan pou sa krwayan la, li sezir sa bann lokazion la, afin ki li renouvle so kontra avek Allah subhanahu wa ta'ala, konsernan sa kalima tawhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, linisite ar Allah subhanahu wa ta'ala, e dan sa moman la, mem enn mizilman, enn krwayan, li kapav inn fer konbien erer dan so lavi, li kone sa bann moman la finn vini, Allah pe donn li enn lokazion, afin ki li kapav sezir sa bann lokazion la. Mo sir e sertin, sa dimoun ki ti prezan semenn pase dan sa plas la, li bizin koz lor valer sa 10 zour ki nou pe viv aktielman, 10 premie zour de Dhul Hijjah. Kot mo pa pou long lor la, mo pou zis pas an bref, apre nou pou rant lor nou core of the subject of today. Donk, kouma Allah fer nou kone, kifer nou fer mizilman koumsa? Allah fer nou kone dan Koran, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. E fer rapel, sertennman le rapel, li profit bann krwayan. Sourah Al-Dhariyat, ayat 55. Kone, ou pran ou nom an lang arab, insan, sa ki ve dir dimoun, li derive de de sours. Ena enn diferans lor la. La mo pe koz ar ou gramer de la lang arab. Li derive di mo uns, ki savedir la kolaborasion, lafeksion e lamour ki ena ant dimoun, insan, swa enn lot riwayat, enn bann lezot dimoun, bann lezot savan dan gramer arab ki fer ou kone, li derive di mo nasiya, nisyan. Enn insan, li prone to nisyan, setadir loubli. Dan karakter dimoun, li bliye. Akoz samem bliye enn gran faver Allah subhanahu wa ta'ala. Fer kouma dir, nou tou isi, nou pas par bann sok dan nou lavi. Par exanp, ena bann dimoun ki fini kit nou, inn ale, bann dimoun ki ser a nou, nou mama, nou papa, ninport kisannla, nou madam, ninport kisannla, li mor. Kan arive 3 zour, kifer nou dekret 3 zour apre enn mayat, landeyman dan Lislam? Pou enn madam, li 4 mwa, me selman pou enn dimoun normal, li 3 zour. Lasikolozi finn prouve zordi, dan sa 3 zour la, dimoun la pou kapav overcome so sagrin enn tigit, li kapav reviv normal. Donk, kan ou bliye enn faver Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, nou pe fer ou rapel zordi ki nou pe koz konsernan sa moman kot nou pe viv la. Kot nou kone, 10 meyer nwit dan kalandriye islamik, se 10 dernie nwit de Ramadan. 10 meyer zour dan kalandriye islamik, sa 10 zour Zulhijja la. Kifer? Ena enn sazes ladan, depi Ramadan, apre 2 mwa, nou ena Shawwal avek Dhul Qa'da, ena boukou mizilman inn fini koumans neglize apre Ramadan. Zot inn fini negliz rapel Allah. Zot inn fini negliz namaz. Allah inn donn enn lokazion ankor, refer zot rapel kifer zot pe viv lor later e retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Akoz samem Allah fer nou kone, ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. Dan sa bann zour la, nou mansionn le nom Allah subhanahu wa ta'ala, akoz samem Leprofet fer nou kone dan enn hadith, ما من أيام أعظم عند الله سبحانه وتعالى. Pena okenn zour ki pli gran opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, ولا أحب إليه العمل فيهن. Ni sa bann zour la kot travay, aksion li pli meyer, إلا من هذه الأيام العشر, exsepte sa 10 zour la. Kifer? فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. Dir boukou la ilaha illallah, dir boukou Allahu Akbar, dir boukou Alhamdulillah. E Diferans ki ena e ki nou pe explike an gro la. Donk la, nou pe rant dan Ayyam Tashriq, ki pou koumanse 9em, 10em, 11em, 12em avek 13em Zilhijja. Akoz samem, apre sak namaz depi Fajar, depi dimans dan Moris, li pou ale 5 zour ziska dernie zour namaz Asar, nou pou dir dan enn sel chorus, dan enn sel chorus, ena masjid fer li enn fwa, ena masjid fer li trwa fwa, nou pou lir sa takbir avek sa tahlil, avek sa tahmid la, zis pou rapel Allah subhanahu wa ta'ala. Nou bann mizilman, mem dan bann moman festif, nou bizin rapel Allah subhanahu wa ta'ala. E nou kone Ibn Hajar, Ibn Hajar, enn gran savan de Lislam, li dir kifer Allah, sa 10 zour la, li pa parey kouma bann lezot 10 zour, bann lezot zour dan kalandriye islamik. والذي يظهر أن السبب في امتياز عشر ذي الحجة. Sa ki pli inportan dan sa 10 zour de Dhul Hijja, لمكان اجتماع أمهات العبادة فيه. Parski bann mama de bann ibadat, bann gran, gran ibadat, zot rasanble dan sa 10 zour la. Ki bann ibadat? As-salat, namaz, as-siyam, roza, as-sadaqa, qurbani, ou fer sadaqa, wal-hajj, hajj, ولا يأتي ذلك في غيره. Exsepte dan sa 10 zour la, dan sa bann ibadat la, li pa vini exsepte dan sa 10 zour la. Donk, azordi la, nou pe rant dan topic, on the subject, core du subject. Nou pa la pou al explike kouma fer hajj, ki zordi finn koumanse. Nou pa la pou al donn nou detay kouma fer qurbani, mo sir finn ena bann seri bann leson dan vandredi, bann imam, zot tou finn koz lor hajj e zot tou finn koz lor qurbani. Mo la pou fer ou rapel lor sa ki mizilman finn bliye. Mo la pou fer ou rapel lor lesans de sa ibadat la. Fer ou reflesi bien. Kouma zordi mizilman pe fer hajj, kouma mizilman pe fer qurbani dan sistem ki bann lezot anvi li fer, me pa dan sistem ki Lislam finn prekonize. Kouma zordi mizilman antie lemond, de milion e de milion, pe rasanble dan enn sel plas, enn sel ler, demin dan Meydan Arafat, de milion e de milion, me ou trouv sa kantite problem mizilman pe ogmante lane an lane. Kouma nou pe fer hajj dan enn sistem kapitalis, individialis, e nou pa pe fer hajj dan enn sistem kominal, kouma mo pe dir, pa kominal rasis, non. Komyoun vedir regroupman ansam. Kouma nou pa pe fer hajj dan sa dimansion la? E ayat Koran la, li kler, ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Allah finn prekoniz hajj pou bann dimoun ki ena mwayin fizik e ekonomik pou al fer hajj. E konsernan qurbani, فصل لربك وانحر, fer namaz pou to Rab e fer sakrifis pou li. Me kouma nou dir, premie leson, nou al lor premie leson, petet nou pou enn tigit vit parski nou pena bel letan. Premie leson ki enn mizilman, li reflesi. Azordi sa lavi la, sa vites ki sa lavi la pe ale, dan sa lemond la, sa kantite problem ki ena la, nou pe bliye reflesi e larefleksion, kontanple, se enn de bann pli gran ibadat dan Lislam. Kan ou kontanple lor lakreasion Allah subhanahu wa ta'ala, bann lesiel, later, bann zanimo, dimoun an zeneral kouma viv, zordi mizilman inn rant dan enn tren lavi kot li pa pe kapav reflesi. Azordi nou trouve, bann lezot pe gagn li dan yoga, bann lezot pe gagn li dan bann lexersis spiritiel. To swalat ki Allah finn donn twa sa sink fwa par zour la, sa namaz la, kan to pe kontign fer li san konpran, to pa pe kapav gagn sa atasman spiritiel avek to Rab ki pou fer twa mat avek sa lavi materyel, afin ki to vinn enn imin de haute moralité, de haut konportman, pou to kapav evolie sosialman, ekonomikman, politikman, dan sosiete ki Allah finn marke pou to evolie. Premie leson, egalite tou dimoun, tou mizilman divan Allah subhanahu wa ta'ala. Get enn sinp zafer. Ou ena kapav ena ki bann fami pou al fer hajj sa lane la, ou rant dan sa airport la, tou bann zom ki fini met ihram lor zot. Sa ihram la, sa de bout latwal la, eski enn premie minis, swa enn dimoun normal, li kapav dir non, mo met mo kostim sa zour la? Pena personn, exsepte zot tou divan zot Kreater. Sa sink zour hajj la, zot bizin ena sa de bout latwal blan la lor zot. Ou kone ki so realite sa? Parski divan Allah subhanahu wa ta'ala, Islam, kan Lislam finn vini, kan Lislam finn vini, li finn anlev tou baryer ki ena ant nwar, blan, arab, non-arab, pov, ris, ninport kisannla. لا فضل لعربي على أعجمي ولا لأبيض على أسود إلا بالتقوى. Ou profet ki pe dir ou sa. Pena okenn diferans ant enn Arab avek enn non-Arab, ni enn dimoun so lapo kouler nwar, ni enn dimoun so lapo kouler blan, exsepte par lafreyer Allah. 2 mwa de sela dan Ramadan, to ti dan sa prosesis kan to pe gard karem pou to gagn lafreyer pou Allah. La, azordi, nou pe dir twa koumsa, samem, parski divan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mem li koz avek twa dan Koran, "Inna akramakum indallahi atqakum." Sertennman, pli onorab opre zot Met, se selwi ki ena pli boukou lafreyer pou Allah. Sa Lislam la, bann relizion ki finn vini avan, nou pa dir ki nou pa dakor, ena bann profet ki finn vini avan ankor, Moiz, le profet Zezi, Isa alayhis salam. E mem nou kapav dir ki petet Bouda ti enn profet, me dimoun inn pran li kouma Bondie apre. Mem nou kapav dir ki Shiva, Ram, ti bann profet, me selman dimoun finn pran zot kouma Bondie apre. Lislam, se le dernie relizion monoteis, setadir ki pronn tawhid, ador enn sel Bondie ki finn vini. Tou sa bann avan la, dimoun finn azoute e finn retire ladan, lesans de sa bann relizion la finn anleve, samem Lislam finn vini, finn anglob tou sa bann relizion la ansam, pa pou mizilman, pou limanite an antie. E sa, eski to panse enn zafer ki pena enn lozik ladan? Sa Kaaba la, bann siantifik finn dekouver zordi, li trouv omilie later, epicenter of the earth. Get so pozision kot li ete zeografi. Tou dimoun vini, min kulli fajjin amiq, depi tou bann pei, tou bann kwin rekwin lemond, vinn dan enn sel plas. E Koran la, li kler, o bann dimoun, sertennman nou finn kre zot depi enn mal e enn femel, e nou finn kre zot an pep e an tribi, kifer? Afin ki zot konn enn a lot. Dan sa plas la, dan Makka aktielman, tou bann ras limanite pe zwenn, tou kouler, tou stati pe zwenn pou konn enn a lot. E deziem leson apre legalite, se lafraternite dan Lislam. Nou tou nou kone, Sourah Hujurat, ayat 10, Allah fer nou kone, nou lir li souvan, "Innamal mu'minuna ikhwa", sertennman bann krwayan, zot bann frer. E kouma Leprofet finn demontre lafraternite pou nou islamik, e li atas sa avek iman. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Samem ki nou apel laltruism. Laltruism, se la pli ot degre de lafraternite. Ki savedir sa, sa hadis la? Personn parmi zot napa pou krwar an Allah ek so Profet, osi lontan ki zot pa kontan pou zot mem, zot pa kontan pou zot frer, sa ki zot kontan pou zot mem. E samem ki Leprofet finn instale dan bann abitan de Madina, kot premie sivilizasion islamik finn dibout, se Medinn, se Madina dan Larabi. Donk, sa fraternite la, bann la se laltruism pli ot degre, zot prefer bann lezot dimoun, zot bann frer ki zot. E lafraternite dan Hajj, pou ki inn al fer Hajj, boukou parmi nou, montre ou ki ou bizin ena lapasians. San lapasians, ou pa pou kapav fer enn Hajj. Kouma enn dimoun ki so dosie fini prop, kouma nou dir, kan Leprofet fini dir nou, fer nou kone, si enn dimoun li fer Hajj, li fer li kouma bizin fer, kan li pe retourn dan so pei, li retourn kouma dir sa zour ki so mama finn donn li nesans la. So dosie prop, li pena pese. Li vinn akote so vwazin, li deranz so vwazin e li al fer Hajj. Li konpran ki savedir Hajj? Pa konpran. Sa dimoun ki pa'nn pran pasians dan Hajj, li napa pou kapav pran pasians avek ninport kisannla ki so vwazin, ziska li kit sa dunia la, li ale. Donk, dan Hajj, sa etik, sa moral de pasians la existe. Nou trouve de trwa semenn de sela dan Moris, bann leker morisien finn rasanble otour spor Zwe Dezil. Hajj, bann leker mizilman rasanble otour Allah subhanahu wa ta'ala. Dan enn sel plas, dan enn sel moman. Get demin. Demin, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ou koumsa, gard roza. Nou pa pou rant dan sa diverzans kot dir ou, demin nou pa pou neviem dan Lil Moris, nou pou vitiem. Me selman sa zour kot bann krwayan pe dibout dan Meydan Arafa. Zot leker atase avek Allah, zot bizin. Al-Hajju Arafa. Hajj se Arafa. Si enn dimoun pa al dan Arafa, li pena Hajj. Mem bann dimoun ki malad dan Hajj la, ou trouv elikopter vini, amenn zot, mem dan bann elikopter lanbilans, met zot, fer zot rant dan sa plas la, bizin rantre sa zour la. Sinon, pa gagn Hajj la. Me demin, nou bann frer e ser, zot leker pou atase avek Allah. Pli gran zour dan kalandriye islamik, se demin. Pli gran nwit dan kalandriye islamik, se Laylatul Qadr. Akoz sa ki Leprofet inn konsey ou gard roza demin. Kifer? Ou leker atase avek bann la, ou pa laba, me ou prezan. Ou pa laba, me ou prezan. E demin, kan ou pe gard sa roza la, e Leprofet atas enn rekonpans ki ou pa pou kapav aksepte gard roza la pou gagn sa rekonpans la. Tou bann ti pese ki ou finn fer lane pase avek lane ki pou vini, fini efase. Se pa met niyat dan ou lespri pou fer ti pese lot lane, se pa pou mwa. Allah pa kouyon, me net sinpleman ou gagn sa rekonpans la. Enn sel zour roza, e nou konsey tou dimoun gard sa roza la ki bien fasil, zis 12 er tan 30 minit. Nou dan enn moman, demin samdi, ena boukou an vakans, e plis tor la nou dan liver. Donk, pena okenn leskiz, eksepte, inshallah, si Allah permet nou, nou lasante, nou gard sa roza la, afin ki nou kapav rekolte sa rekonpans la. أقول قولي هذا, se sa mo mesaz dan sa premie khutba la. أستغفر الله لي ولكم, mo demann pardon avek Allah pou mwa e pou zot, ولسائر المسلمين, pou tou bann mizilman, فاستغفروه, zot osi demann pardon avek Allah, إنه هو الغفور الرحيم. Sertennman Allah, li kontan pardone e li ena boukou pitie. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Nou trwaziem pwin esansiel, kot ena boukou leson a tire dan Hajj, kot nou pou rantre la. Sa mem plas kot lemond oksidantal, bann Amerikin, bann kominis, bann zionis an premie, bann la pa anvi fer mizilman konpran Hajj dan sa fason. Si arive mizilman konpran Hajj dan sa fason la, sa problem ki ou pe trouve dan Kashmir pe arive la semenn la ki nou pou koze enn tigit taler, sa problem Palestinn avek Yemen la pa gagn drwa existe si mizilman fer Hajj bien kouma bizin fer. La nou pe rant dan dimansion politik de Hajj. E, ou kone, sa premie minis, enn sel madam premie minis ki finn existe dan Izrael, lane 1969 a 1974, si mo pa fer erer, li dir, zour kot nou bann Zwif, nou ti bril Masjid al-Aqsa, enn nwit li pa'nn dormi. Li dir, mo per, mo ti per sa zour la, demin gramatin kan mo leve, mo trouv bann larme, bann Arab, bann mizilman, bann la fini rant dan Izrael. Me kan gramatin mo leve, mo pa'nn trouv nanye finn arive, mo dir, pa bizin gagn traka, sa pep, sa kominote la ki pe dormi. Li ankor parey ziska zordi, apre 50 bann ane ki nou pe koz sa parol, ki sa premie minis la, nou pa dakor avek li, me ki li dir ena enn verite ladan. Donk, azordi, kan nou pe koz konsernan Hajj dan enn dimansion ki pa'nn fer ou konpran, mo pa pe koz par mo pasion, mo pa pe koz san prev. Mo pe koz avek ou, avek lexanp, kouma mo deza dir isi, nou bann salaf. Kan nou dir nou bann salaf, vedir nou bann predeseser, bann dimoun, bann sahaba, bann dimoun ki existe apre bann sahaba. Nou pran sa deziem kalif de Lislam la, Omar radiyallahu anhu. Omar radiyallahu anhu, kan li ti leader sa ummat la dan Madina, letan li ti fer Hajj, ki li ti pe fer? Sa lepok la, lanpir islamik fini vinn gran. Dan Lezip, li ti ena so minis, so reprezantan. Dan Yemen, li ti ena so reprezantan. Dan Lirak, li ti ena so reprezantan. Dan plizier bann plas, li ti ena so reprezantan. Li ekout tou dimoun dan Hajj, depi sa bann landrwa la. Si ena enn konplint kont enn so bann ofisie, enn so bann minis, si bizin detronn li, li detronn li, li met enn lot laba. La pe montre ou, dan sa plas la, dan Hajj, se pa enn mwayin zis zordi Hajj ki'nn vini. Bann la pe fer ou konpran zis spiritialite de Lislam. Zot pa le fer ou konpran sa ibadat la. Ou ankor pe tradir li, "C'est toi que j'adore, mon Seigneur." Me ou pa pe dir, "C'est toi, mo lesklavaz total li pou twa." Ou pa pe sot dan sa nivo adorater, ou pe vinn dan sa nivo anbasader. E se sa ki ou reprezante antan ki meyer kominote. Tou le lane an lane nou pe dir ou sa. Meyer kominote Islam, ou reprezant enn ideal, ou enn anbasader d'Allah subhanahu wa ta'ala lor so later, me selman lezot pe fer ou ankor krwar ki ou enn sinp adorater. E nou konsantre pou sa mem. Mo dir ou reflesi, ou Ou ena al fer hajj, ou ena al fer oumra, sa dwa ki ou dimande, ki Leprofet finn dir nou dimande, ant de plas kot Kaaba, ant Al-Rukn Al-Yamani, sa ros pwa isi la, ziska Al-Hajar Al-Aswad, Black Stone. Ena enn dwa ki dimande la. Ki sa dwa la sa? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. O nou Rab, donn nou bon kiksoz dan sa lemond la, dan lemond de lodela, e protez nou kont dife lanfer. Ou arive zis lor sa dwa la, pa boukou reflesi. Reflesi. Me kifer Leprofet pa'nn dir nou dir zis, ربنا آتنا في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار? O nou Rab, donn nou bon kiksoz dan lodela e protez nou kont dife lanfer. Dan lemond, to pa bizin gagn bon kiksoz, twa? Eski to bizin kontign nwaye dan poubel de listwar, kouma to ankor pe fer zordi? Setadir, dan sa lemond la, to pa kapav viv kouma enn mizerab. Letan mo poz mizilman kestion dan Kashmir, ki nou bizin fer? Dir mwa, bay, res dan ou lakaz, fer dwa pou zot. Wi, apel sa tawakoul, pa apel sa tawakoul. Tawakoul vedir to plas to konfians lor Allah, to fer dwa, wi, me to pa bouz enn pion. Ou asiz dan masjid, ou dir Allah nouri ou. Allah pou nouri ou, swa ou bizin fer namaz, apre ou al travay, ou al sers ou rozi. Sa namaz sink fwa par zour la, li pa mem 1 er tan, 1 er tan edmi de sa 23 er, 24 er tan ki ou viv la. Eski dan nou kapasite, sa mo pe dir ou, la kot mo pe koz avek ou la, mo konpran mwa. Kan mo dir ou zordi, mo pou rakont, mo pou dir ou enn realite, ou kapav trouv li insiltan, mo pou dir ou li selman. Azordi, ou pe fer hajj dan Larabi, swa ou pe fer hajj dan Izrael zordi? Konpran bien ki mo pe dir ou la, mo rakoz avek ou avek prev de listwar. Sultan Abdul Hamid II, samem, kan ou konn ou listwar, sa Koran la, kan li'nn vini enn tier Koran listwar, Allah dir ou reflesi lor bann profet avan, reflesi lor bann pep ki finn arive. Ou gagn drwa konpran Lislam san ou konn listwar, san ou kone siek pase, siek pase, siek avan ki finn arive? Akoz sa tou dimoun pou vini, pou kouyonn ou. Kouma ou koz, ou dir sa ki Mariah Carey pe rantre, Nicki Minaj pe rod rant dan Larabi, pa bon. Ou gagn ti Khawarij, ou gagn ti Ikhwan, ou gagn ti Murjia, ou gagn tou kalite tit. E sa, zot pa konpran ki sa tit la ti existe dan enn kontex de listwar. Kontex de listwar dan lepok Ali avek Othman, kot nou pa pou rant dan sa listwar la zordi. Tou dimoun vini met enn tax lor ou, si ou dir non, pa gagn drwa ler koumsa, bon, nou kontign fer nou namaz, nou res trankil, oubien bann la pe les nou fer nou namaz, me les zot fer sa ki zot anvi. Les zot vann later Palestinn dan Manama, dan Bahrein, sa ki finn arive. Mo frer, kan Donald Trump bouz sa pion, la ou dir mwa, mo pe koz politik lor minbar, me kot mo pou al koz sa? Kot mo pou al koz sa, si mo pa koz sa lor minbar? Kan mo dir ou sa minbar la, mo koumanse avek spiritialite, mo rant dan sosial, mo bizin montre ou dimansion politik de Lislam. Jared Kushner, zann Donald Trump, kan li rant dan Manama, dan Bahrein, pou li al vann later Palestinien, ki ti arive dan listwar? Donald Trump, li tir kapital Izrael, li dekret sa ouvertman. Nou pa pou les li dan Tel Aviv, nou pou fer li vinn dan Zerizalem. E li met son anbasad dan Zerizalem. Sultan Abdul Hamid, le dernie kalif otoman, li kone li, Latirki, Lanpir Otoman pe al tonbe. Ti koni kouma the sick man of Europe. Lerop soufle, bann la pe anvole. Me ziska dernie ler, li dir, li pa pou les zot fer lotopsi lor enn lekor vivan. Bann la vinn ar li, bann la vinn ar li, Theodor Herzl, fondater de bann zionis, konn ou listwar mizilman. Bann la vinn ar li, sa boug la vinn ar li, donn li enn chek vid, pound sterling. Dir li, e Sultan Abdul Hamid, to ena boukou det dan Lerop la. Met komie to anvi. Nou bann Zwif, bann zionis, nou pey tou to bann det, enn sel kondision. Donn nou enn bout later dan Palestin. Sultan Abdul Hamid dir li koumsa: Sa later la pa apartenir a mwa, li apartenir a oummat. Enn bout ladan mwa pa vann ar twa. Li aksepte perdi so tronn, li aksepte bann la tir li, li pa'nn vann later palestinien, nou later. Donk, azordi, listwar se repet. Dan Bahrein, dan Manama, bann pei arab finn rasanble, sertin, alhamdulillah, pa finn ale, zis pou vann later bann Palestinien. E nou ankor pe fer hajj, lot kote Yemen, zanfan pe mor, dan Palestin, bann la pe vann later Palestin, dan Kashmir, sa ki pe arive, aster la, e nou trouve, bann la pa anvi nou konpran hajj dan so sistem kolektif. Kot aktielman, tou bann profeser pe zwenn, tou bann manager pe zwenn, tou bann biznesmenn pe zwenn, dan enn sel plas. Kan mizilman zwenn, li amenn solision pou mizilman, swa li amenn solision pou lemond? Li amenn solision pou tou bann crisis ki ena dan lemond. Sa ki pe arive dan Kashmir aktielman, nou pas lor la an bref. Kashmir, sa problem ki ena ant Lind e Pakistan, lor sa disputed area la, sa ki finn arive, se ki sa semenn la, Lind finn anil dan so konstitision nimero 370, ki pa les sa bann Kashmirit la ena enn lalwa pou zot. Kouma ena, parski Lind se enn leta federal, sak distrik ena so prop sistem, so prop ti parlman. Me la li dan Delhi normal. Donk, depi 1947, nou trouv ena sa problem la. Kifer Kashmir? Bann kamarad, boukou sorti Kashmir. Kashmir, se enn landrwa ki pli zoli dan lemond. Deziem zafer, Kashmir ena bann minerals, ena bann raw materials, e osi enn plas ki zeopolitikman li bon. Setadir, ant Lazi avek Sid Lazi, Kashmir, li azir kouma enn estasion. Donk, azordi, nou trouv sa ki Modi pe fer avek so parti BJP dan Lind, sa ki Netanyahu pe fer dan Izrael dan Palestin, avek bann Palestinien, mem politik ki Modi pe aplike dan Lind. E kan sa lartik 370 la finn abolir, donk, ki sa arive? Li abolir otomatikman enn lot lartik dan konstitision Lind, lartik 135, ki dir ki ninport kisannla kapav aste bann later, sirtou dan sa landrwa ki apel Srinagar dan Kashmir, e sa landrwa Srinagar la, mazorite bann mizilman. Ki ou pou trouve la? Ou pou trouv bann gran, gran biznesmenn indou, bannla pou al aste later laba e zot pou pran later, pa pou ena okenn lalwa ki pou anpes zot. Lerla, alafin, in the long run, kan nou pa pou trouv li, nou bann zanfan, nou bann tizanfan pou trouv li, ki pou arive, parey kouma finn arive dan Izrael, dan Palestin, pa Izrael, dan Palestin, kot bannla finn vinn mazorite, in the long run, Kashmir osi pou vinn parey. Sa, aktielman, bann frer, sa ki pe arive dan Lind, dan Kashmir, e li pa drol, nou trouv Emirates pe bat Big Brother, parey kouma Bin Salman ti dir Big Brother, Modi so Big Brother. Savedir li dir Modi Big Brother pou li. Li pa drol. La isi nou bizin res trankil mem. La isi nou bizin dir non, nou pa lev kont zot. Parski kifer nou vinn Ikhwan, nou vinn Khawarij kan nou lev kont zot? Tou dimoun ki lev kont lemal, Ikhwan. Tou dimoun ki lev kont lemal, Khawarij. Bon, sa se pozision antan ki enn ummat, apar dwa. Me mazinn bien, toultan mo dir li, zordi dan Larabi, nou bann frer pe lir Soura Kahf, aster la, la, pous Dajjal, Dajjal pe rantre. Zordi, nou bann frer dan Larabi, boukou bann bon dimoun, mo dakor, nou pa dir nou pa dakor avek Saoudien, nou pa dakor avek zot lotorite. Boukou bon dimoun ena dan Larabi, bann la pe pratik sounnat, zot pe fer boukou bann bon travay, me selman zot pa kapav koze. Azordi, dan bann pei kominis, dan Lasinn, par exanp, bann la pa kapav koze. Zordi, kot leadership mizilman inn tonbe zordi? Dan Langleter, dan Moris, dan bann pei ki, alhamdulillah, nou ena liberte dexpresion. Si mo vinn la, mo rakont ou kouma ki kiksoz kas ou azou. Mo vinn donn ou enn leson lor minbar. Mo pa rakont ou realite ki pe arive dan sa pei la e ki pe arive internasional. Mo fotif divan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan tou bann dimansion, nou bizin lager. Enn mizilman, li partou avek so lalit ki li pe amene. Li pa kas so kor zis dan kat kwin masjid, non, partou. Kan zordi, ou trouv sertin pe dir ou koumsa, non, manifestasion pa gagn drwa dan Lislam sa. Me kot nou pe viv? Dan lepok profet ti ena bis? Pa ti ena bis. Ti enn mwayin, zordi, parey kouma manifestasion, li enn mwayin teknolozi, ti enn mwayin, bis ti enn mwayin pou fer dawa. Dan sa moman la, kot nou pe desann, kan nou pa gagn nou drwa kouma ti arive avan dan Ramzan, nou pa pou rant dan sa issue la ankor, nou gagn drwa desann, pena okenn problem ladan. Pa ve dir mwa al fer dezord, al kraz partou. Lalwa Moris, paramet Moris donn nou lord pou desann. E nou, nou pe montre nou mekontantman, mem pou Kashmir la isi, nou pe gete avek bann frer ki nou kapav fer. Nou bizin pous ziska nou dernie limit. Setadir, nou ena bann intelektiel ki kapav ekrir. Nou ena bann dimoun ki kapav pous sa avek Premie Minis. Fer lanbasad Lind kone. E nou pa reflesi, nou. Mo pena nanye kont ansien minis zafer etranzer la, enn madam, Sushma Swaraj, li mor. Li mor. Antan ki enn imin, nou respekte li. Me mizilman, Sushma Swaraj, zis ler kan Modi pe dekret sa, Amit Singh dan parlman Lind, li dir lor so tweet koumsa, "Thank you, Modi ji, I was waiting for this day in my life." Li remersie li, li dir, Mo ti pe atann sa zour la. Mwins ki enn 24 er tan, Allah fer li kone, ena enn Rab ki kontrol body, ena enn Rab ki kontrol sa lemond la an antie. Li reponn a lapel Allah, e li bizin kit sa dunya la. To pa reflesi Allah avek twa mizilman. To pa reflesi, si to pa fer zefor dan sime Allah, dan ninport ki dimansion, ki dimoun pe anvi anpes twa reflesi zordi. Pe anvi anpes twa reflesi. To fer Hajj san konpran, petet to kraz partou, to pou kapav kraz partou laba. Me selman kan ou retourne, ou bizin ena sa konsians sosial, sa konsians politik, kouma nou pou kapav lev sa oumat la depi sa dife la, nou pa res an plas, zis kouma bann paser, bann spektater pasif. Kan mo dir ou zordi, Larabi ni Lezip pa existe. Mo revinn lor sa issue la. Pavion Izrael, sa bann zetwal la ki reprezante. Ki li reprezante? Li reprezant larivier Lifrat dan Lirak ziska larivier Nil dan Lezip. Pou nanye Donald Trump pou dir kapital Izrael, Zerizalem, inn fini arive. Setadir depi Lirak, kan bann la inn devir Saddam Hussein depi 2003, pou al kokin lor nwar. Zot fini akapar Lirak. Lirak zis pe montre ou bann mizilman, Shia, Sunni pe lager ansam. Zordi kan bann la finn rantre, zot inn instal zot pion a latet de Larabi. Inn fini rantre. Kan zot instal zot pion dan Lezip, inn fini rantre. Me ki ou pe atann gran rev Izrael? Le grand rêve d'Israël a été concrétisé. Zordi kan bann la pe rant dan Kashmir, e sa pe koumanse, ou pa trouve lafin dimond pre? E alafin, ar ki nou bizin side? Nou side ar laverite, ouswa nou side ar petrodolar ki sign chek lafin dimwa? Ar ki nou bizin side deryer? Taler ou ena pou mor la, nou pa pou viv 100 an. Si arive nou viv 100 an isi, nou ena pou kit sa dunya la, nou ale. Letan sa anz la poz nou kestion dan nou kabar, ki to dinn, Zezi? Si to dinn Islam, to ti zis fer namaz, me selman alafin, to ti pe siport bann zalim. Sa Islam la, pou sorti to labous dan sa kabann la. Si nou reflesi lor la, kan nou rant dan dinn, rant dan dinn kafa, setadir dan tou so bann dimansion. Pou ena problem. Mo pa dir ou, ou dan laverite, ou pa expek problem. Ou dan laverite, ou expek ki, kouma dir, dan ou sime, ena enn tapi, ena fler roz, fler rouz lor la. Non. Nou pou ena problem. Dimoun avek ou pou dir ou pou dan foste. Dimoun avek ou pou amenn bann hadis, pou amenn bann Koran pou dir non, ou dan foste. Me selman, ou ki arive, letan ou pena sa konesans de listwar, kan sa ti aplike, ou rant dan so piez. Dernie sign Kiamat, parmi bann sign ki pou arive, e mazinn sa bien, enn gran dimoun zordi ena plis ki 90 an, li dir mwa, mo pa kone, mo pe expect dan enn 50 an, sa hadis la, تخرج من خراسان رايات سود لا يردها شيء حتى تنصب بإيليا, setadir Al-Quds. Leprofet fer nou kone, pou sorti depi Khorasan. Khorasan, se enn Liran avek Pakistan. Bann dimoun ki pou sarye bann pavion nwar, nanye pa pou aret zot, exsepte si zot gagn Masjid Al-Aqsa. Larme. E Leprofet fer nou kone, إذا رأيتم الرايات السود, kan zot trouv sa bann pavion nwar la, خرجت من قبل خراسان, فأتوها ولو حبوا. Al atrap avek zot, mem to pe ale ranpe par kat pat. فإن فيها خليفة الله المهدي. E parski ladan, ou ena le reprezantan d'Allah, le bien guidé, Al-Mahdi. Nou pa kone, me selman bann evennman ki pe arive dan lemond o nivo zeopolitik, nou pe trouve ki nou pou trouv sa bann zour la tre biento, kapav pa nou, kapav nou bann zanfan, kapav nou bann tizanfan, nou pe ariv dan lafin dimond. E prepar nou bien, tini ferm lor laverite, et konsian ki pe arive, napa les personn vinn kouyonn nou avek ninport ki sistem, ninport ki fason, e nou dir ou alafin. Donk, tini ferm avek laverite, nou dan enn lepok fitna, kot dimoun pou ne lematin, li pou ena iman dan so leker, li pou mor avek kouf tanto, ena lot dimoun pou ena kouf dan so leker, li pou leve avek iman. Nou pe viv dan sa moman la. E alafin, nou dir ou koumsa par ayat Koran, قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Konpran sa bien, Soura Al-An'am 162, ou bann namaz, ou bann ibadat, ou lavi, ou lamor, li apartenir zis a Allah, Seigneur de l'univers. E nou pas enn mesaz a nou bann zenn, depas ler, a nou bann zenn dernie ler pou kourbani, e nou dir zot, dan isi, dan bann vilaz, nou pa trouv li, dan Plaine Verte, Vallée Pitot, Camp Yoloff, Pailles, nou trouv li boukou, kot ena sa lekous deryer kamion bef la, e ena tam-tam, ena tapaz, fer bann zanimo per. Me selman nou trouve, nou dir pozitif, 2 an, 3 an, tou bann imam, tou gous, nou dyaman, tablig, tawhid, nou koze. koze, e boukou dimoun, ena boukou, alhamdulillah, inn konpran, me selman nou pas le mesaz, e enn lot kiksoz petet isi kapav ariv sa, bann zenn sirtou, rann enn servis, napa filme debarke kan pe debark bef, napa filme kan pe sot likou bef, parski a okenn moman Lislam, ni Allah, ni Leprofet finn dir ou insilte santiman bann lezot mizilman, bann non-mizilman. Parski kifer? Parski mazinn bien, nou, nou kone bann Indou, dan zot konsepsion ki nou pa dakor avek zot, lakoum dinukum waliya din, pou zot zot din e pou mwa mo din, zot pran bef an zeneral kouma zot bondie. E Allah fer nou kone dan Koran, Sourah An'am, ayat 108, "ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم." Napa insilte bann ki invok enn lot apar Allah, ki zot pou fer? Zot pou insilte Allah an retour par lennmite e san konesans. Napa donn lokazion. Kan ou pe koup enn bef, ou pe filme, ou pe met lor Facebook, ou pe met lor WhatsApp, sirtou bann zenn. Ou bizin konpran dan sa moman la, ou pe insilte bann lezot e ou pe bles zot, ou pe bles bann lezot ki pe pran sa kouma zot bondie. Lislam a okenn moman pa prekoniz sa kiksoz la. Remersie Allah de so bann faver, ou pa dan Kanada ni dan Lerop, kot ou bizin pran ou zanimo, ou al dan labatwar, ou al abat laba. Me selman par lord Allah, ou ankor pe gagn lokazion, pe fer, ou fer sa devan ou laport, dan ou lakour. Napa donn koudpie avek faver Allah subhanahu wa ta'ala, parski Allah kapav ras sa faver la avek nou, si koumadir nou pa pran kont so bann faver. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. Oh Allah, montre-nous le chemin de la vérité et fais-nous suivre sa vérité là. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه, et montre-nous le chemin de fausseté et fais-nous rester loin avec sa fausseté là. اللهم انصر الإسلام والمسلمين, oh Allah, donn lonner a Lislam, fer zot gagn viktwar. وأذل الشرك والمشركين, donn dezoner avek bann ki asosie avek twa. اللهم من يمكر علينا فامكر عليه إنك أنت خير الماكرين. Oh Allah, bann ki fer plan kont nou, nway zot dan zot konplo, sertennman to pli meyer parmi bann ki konn fer plan. اللهم أصلح شبابنا, oh Allah, fer nou bann zenn garson e fi vinn bann bon zanfan. اللهم احفظهم من كل همزات الشياطين. Oh Allah, protez zot kont tou bann atak shaytan. واحفظهم من كل آفة المخدرات. E protez zot kont tou bann tip de ladrog. اللهم ارحم موتانا. Oh Allah, ena pitie pou bann dimoun ki kit nou, ki ale. اللهم اشف مرضانا. Oh Allah, geri bann malad. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. Oh Allah, donn laviktwar a nou bann frer ki pe lite dan to semin, dan tou bann plas. اللهم انصرهم في كشمير. Oh Allah, donn zot laviktwar dan Kashmir. وفي الشيشان, dan la Tchétchénie. وفي أفغانستان, dan Afghanistan. وفي مصر, dan Lezip. وفي فلسطين, dan la Palestine. وفي كل مكان يا رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان. Sertennman, Allah pe ordonn zot pou etablir lazistis e pou fer dibien anver dimoun. وينهاكم عن الفحشاء والمنكر والبغي. Allah pe anpes zot pou komet linzistis, limoralite. يعظكم, Allah pe fer zot rapel, لعلكم تذكرون, afin ki zot rapel. فاذكروا الله يذكركم, pans Allah, Allah pou rapel zot. واشكروه على نعمه يزدكم. Remersie Allah de so bann faver, Allah pou ogmant so bann faver lor zot. ولذكر الله أكبر, pans Allah, se mem pli gran kiksoz sa. وأقم الصلاة, debout dan namaz pou remersie Allah.